to. To, jai ase de, safe journey to myself. Etia tu Meluri punchise. Yat ki ki mangso pabo? Hello family members, apni khan ke aro bi ami la channel te aro bi welcome kuri di ase. Aji ami chuti jai ase, Kiphire to Jalukie. Ami tu na Jalukie te thake. Etu para ami aji chuti pai kena ase. Etia ami apni khan la 14 AR camp bahar Kiphire. Etu yate waiting shed te rukhi ase. Ami khan la camp bahar te etu waiting shed ase. Alop dikhai dibo he. Ami etia yate bohi kene night super rukhi ase. Ami night super para jabole ase. Night super 12 baji, din 12 baji para Kiphire town para mic kuri koise. To ami etia 11:30 hoise. Din 11:30. Ami khan la camp bahar te gari rukhi ase. To chalo, eki lote journey jabo. Ami lote ahibi. Ami rasta te ine time time te ami video banai kena jabo. Etu para video skip na kuribi. Last tak sai thakibi de. To cho, jabo de eki lote. Oh ho, finally. Night super punchi jaise etia to. To, jai ase de, safe journey to myself. Etia tu Meluri punchise. Yate bhat khabo koi ase. Oh, Meluri puncha pichete weather bi, climate bi alop change hoise. Baris ahibo nisna ase, andhera hoi ase. Etu Meluri town ase de. Rasta te tu video lobole kosis kurisile napare, jerking bishi ase. Bhat khai lobo. Etia kha nai koile naparibo. Piche rati hoi jabole ase. Etu hotel te jai kena sai sabo ki sabji banai kena ase. Ki ki mangso pabo? Ha, ki ki ase? Gahori murgi. Acha, acha. Etia tu Phirima punchise. Dimapur punchibole time hoi ase. Rat bhar birai birai kena etia Phirima punchise. Etu ase highway. Ai, etu ami khan laga lovely night super, niki? Bishi dukh paise, rat bhar bira toh. Cha hotel te olop cha khai lobo.